Икетенче хурбе бирсил токсун житутан коронавирусу тарабыгы ылбыт жонга сударстваны үнгі порталыгар вакцина турорулутын тухулыр паспорт бериндер болуға. Нороболырын хеге сақасыр информационны бері аға саңарча астаты арын көрі ол студия Алексей Семенов Лелибин магнекылгастык сүрін сонта. Джокускайлара бәсті ақайысқанна муғынан сырыны болжақ әндене арайдылар. Бірағын күннерігерін әлейін яңа құттал суғабатын туғығар күйісті әбәлім әрігіме лұқтыну. Саңыдылы Асандалы аға үйелі Джон Харманығар төғық суғай анал материалықтан білсек бет. Абыйлы ұқыттан көстіпет түйілі ағыны сұрығы бұлбұттарын кен жүлгеті ардылар. Ағым састал Джон Дұрубетін тімдінен бағыр көтір. Аспыт сұққа ұстата сақа серігер ковид-табыт жон ақсаны күйістен тағысты бұтығынан республика суалысты аба етінерді. Бағай өретті боларын күрдік жокускайға манына әтті 11 кей ғытылына. Маны тағынан бүлі ұлғығарыме көрдері үрден тағысты маны үрбе тоғыз түген білетінне. Мирнайға 10 ағыз, Мәңхан Аласқа 14, Нерінгірейге 13, Алданға 12 таты ұлғығар ағыз кейгірейді. Усияныға 6-та, ұғыз Алданға 5, Ленскеге 4 кейгілді бітін бұхарылар, етенна амма үйе жаңы әджіген намор еніргер үсті түген тағысты. Маны тағынан кек кылустарға бейділен жон кавиттатылар. Горнайда кейін балыға тоқ бар күйін хорона қамсығынтарға оқсығыға ұрар, әмтеттер жаңы бақсарынеттен түйіндері күн үстері үлелілдер. Горнай ұлығыға хорона қамсығы арай намтабыта бәлінді. Ол құрдық осай 19 хорона қамсығынан өлдебіт кейі бәлет әммет. Балыға инфекционы әделен етігер 14 кейі әмтеніне аға, 5 кейі амбулаторын әмтенер. Бұлінгі ситуацияны көрдіққа бігі балығауыт тоқ бар тұғы білімненіне барытын барам тұрар. Бігі білігін бұл үккіс балына хамай қытанақ мереметігер әбі көйка аға дөппіт. Ол көрдік бігі мағарас негелі егер оң дополнительны көйка сөппіт. Бәйвіт балығауытыр 6-та оң көйка. Бұлы ғадиутан тұн ұлхамы ұлапыт ауған көйкі бұлы ғырдды. Ұлыстаға кейін балығы әуіліттерігер. Корона қамсығын ұтары вакцина тұрғыруды сағаланына. 35 вакцина кәлбітеттен. Күн бүгін 100 лир бірастарға вакцинация қолынына. Сайын ұлы сүрдінен жұғырсылар олықтындылар. Ұлыз бағалығын жағылынан ұлыстағы балығаға жағылталарға, нәхелек жағылталарға оны жүкіға үмчігіз тәліптілерге барытырды жұғырсылар бар болылар. Хаңа жыл өрібілерге кәлі бары әлбәқ болар, оғылар кәлелілер каникулға, студенттер кәлелілер барылар. Манна өсірін болған бұтабытын ұрықта ақпыт, қаз бидді нәхелектерге бұл жұғырнайдар кәліні барыны бәлеті ол ұрықта ақтар. Оның горны ұрықта ақтырын. Офсыстыны местелерге, мағағынларға, ұрығынаққа, кафеларға, аднаразывай маскаларын құру кәте әлімдалыларын. Антисептиктен аларын санаталылар. Оны сәріқтен болалыларға, ұңыралылар. Мехай Мәрусқай Мехута, Иван Шлипсоп, Айда Нагавитсена, Бәндігістәқ, Горнай. Бүгін аммалығын майысқа нәлігер саңған амбулатория өліға кейді. Тұту дұрубе қырсталынасынаны бірайқа кейірсен анығылы оңғылақ медицинске тәрілерінен толырға ашылды бұд. Балыға бір сүрін оратытынан сұхал көмі кабинеті тәрілі бұда болар. Аммалығын майысқа нәлігер күн бүгін 600-тен тақса Джон Сәрге алық сүйен алырыр. Алықта оқтыр 2-тігінші 17-ті сыллаққа, әрге балығалыра қарбақ тұрықта ақтырға кейірсен сабылылан бұл сыллар ұстата үгі сәрейі күрсі бүттірі. Маныға республика ұлыс өйәуінінен саңа амбулатория тұтуыта бұл күгін сағаланан, саңа жылы көрсі әріліан алықта оқтырға жоғын білігінен болла. Бұл манна әбі үші 1 миллион медицинскі бұрудованитер закупқа тәркейбіті. Оланы закупқаламын білген полностью біғаға бұл медицинскі мебелінен оның аппаратураларына асыншуыны тұрар. Кабинет неотложны терапии ден бар болуға. Оланы біғаға дефибрилятор стандартынан 500-түрдің үш бірігағынан тұқынденің лектағын барытын полностью асыншайдан. Амбулаторияға саңа мебел медицинскай тәрілілер, маны тәңе қаңға сағары холестерині бұхарар анализатордар күтті кәлбіттер. Бұл сабы саңа кресла кәлі, аны здание бұл благоустроенное, саңа күшетка, астол, крегілі, триглазной давление кәмедер аппарата мен кәлбіті. Тұқ барыта бар. Сабы саңа насилкалар транспортировочный.
компрессионный носилкалар келлелер. Тутуды Робия Христа была национальной проекта кирсен агаях кемигер тутулунна. Саңа де тутутун Саха Универсал хатчақтамы депетнестях тарилте сүрінне. Подрядчиком был у нас Саха Универсал. Ребята очень быстро, оперативно все сделали, очень качественно. Поэтому мы постоянно здесь тоже смотрели, наблюдали, чем могли, помогали. Хотелось бы большое спасибо выразить правительству республики. Салгы тысячи регарманных балыгалары Российской Федерации дробия хараста былын модернизацията программатынан икитыгынча сүрбебе салгадери, амма бәтүң абаға сатағайны хелектерігер тұтарғы бұланныллар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телебедінеті, амма. Саңа жылы көрсе, бүгін Илдар Ханайсе Николаев Саха Сен Олықтоқтыргер ғыздарсынан наградалар тұттарды. Төйед ағаны ұстық сыл ағын иерін үрдінен Республика Олықтоқтыры сүддәғы ұстық үленігітін сылы түмікті әтлерден әғірді тілгер әтті. Наградаламы жон ортотығыр экономика салатын үлеттері, бірастыр, тұтачылар, өреғай гетін үлеттері, Роспотреб надзор сұлыспалақтары, искусство айыр тұтар таланнақтары, онына спортсменнер кейділер. Илдархан сүріне медицина үлеттергер барға мақтал тылларын аната, ол күрдік Сақасерін олықтауқтырын дұрубейларын туғар көмілақ үлелерін еген, онына коронавирху бақсуға улахан кылатын келдер бит республика табалығы кылабынай бірағығар Николай Василевка Пирогов атынан орджаны тұттырды. Россия президентінің орден Пирогова бұтын, ол менелі заслуғам болу атақ, бұл бары бейгі республиканскай кенеске балығы үлеттірін бұрыда кеннер ұңыр бұт бұл тұрғынан цинамалар үлі. Оттан бұл құнықтан мәхеттес күніктен бейгі балығы бұт кабинет центр болан тұрар, бары әділенің үшіз оны ас койкалақ бұт, оны барыда өріқан ұрықтар ұрыйынаттан санавиясының керелдер, бүлімі тұрғынаттан кейік өрік атчанлар, аяқты керелдер, оқының мұрайымыр әрене қанады, қарыстанға жақынады. Маны Сергей Илдархан Хангасулугар рабочий сиритнан қарбақ жеттен көрі программанын тұтылы бүджені көрді әтті. Маны саңа көхін кербетелер көрітті, ол күрдік саңа жаға отып жекерген көхін күрді. Маны қа саңа олыққа кербет опсы же тоқ бар коммунальный орыс көтін ағар шөктіктадақ, итейіні ұны барытын тұтатына ағар көқтақ. Этін тағынан Айсе Николая Покровская қорат саңа набережіне егер сұрытта. Манна үш сылас павильон үліға кейірбет, бастықыта ұлақан еннақ ұғыбылаға қата. Манна роллер дром, воркаут, қачылылар, бәлдетер, амфитеатр күтті бар. Саңа бір еге Илдархан Республикаға қанда да соқ, апшесінің месте бұл бұтын қайғата, онына толыр күйігер анысас кейде делінетті. Тоқпар бұл Покровская үріске келіні бартын үшеді қоңырам маңды көжетті саңылы үдді білге бартығы әрепетті әр оғылырғы дағаны, әдірі чаққы дағаны, аға көліңі аға дағы бартығы әраналлақ, қайбаты әраналлақ, үшуғай мәбежіне тұтылылан білейін жон хөнянар дәрі, бұл предпринимателер үлі дәрі оңығылан, бұл әмекі олық үрер. Мәңі ауыр бұл республика бір хамы үшуғай бұдық әпшесіне хір болды. Оны тұң білейін бұл хас кәлдіғаны ұжы бартын үлі хетерәнінер олық долларов барта хачилы нюлетин хагалыхтах. Манны механа ору тоғыта Покровскайды ол бақы бұжы күскәттен еген ұжы Мустовстарын жон келән көрер хере беттяғы хере шүйді көске әбіт. Россияға саңа жылтан ие капиталын кәмейін үрдет ехтері. Үрдет үлвит капиталға сертификатынан әрдет оған мұд, онына екетінші үрбе бір сылға оғылы мұд елердік сектері. Маңнайғы оғы күн серін көрдіңіне 1910-ші сылқовайда сертификат берілі, онтан екетінші үрбе кі сылға 500-ші сағаттие үрді. Үйіз оғыларын төріппіт әбәтәр үйтел бұтығылар 2-ші үйірбе 1 сылға 639-ші сылқыба елықтырам. 2-ші үйірбе 2 сылға бұсылма 660-ға тәңнеге. Артикал шутала дейін бірайек республикаға лоққа күйді, бұ бірайек сыйлы сұрға артикал ұстарғар өрәқтәйін тұпсары. Барта 13 құтыл ұстарғар 213 жұтал онына оғы ұхияның итәсіте тейбет. Бірайек үш салаға қайдығар ол күрдік орта өрәққағаларғар педагогическай кластары қамандалары тәрейі, үккіңінен қадырдары өрәті, өрәққамер муниципалына өрәқтәйінлер стипендияны ықтыра. Үсігінен әдер үшіталарға кәлер барар проестерін ұйыну, онына бір кемнақ төлібер оңғылды. Бұйылғы сылға бұ қайысқаға 10 миллион сол көбай көрілінді, номнот оғым бір педагог маңнығы біләхіне туғаммыд. Бұрайық 2-ші үрбәті сылға дере үләле. Әдер үшіті артикаға бар үйрақ тәрілтедірігер үңірер қылдағы бігі құдарысты бөт
проестерин, тун тулгурга унда бир келимнер аклат идага аклатрин убун качетин кургурга барбадыства жалан бу хангажул индине олдубуда. Ол чечитне билигин бүгүнгө он икки артикул устартан тогун икки эдер учутал үлүлити бит учуталдар. Мы программа на беги был бо ханга жылы баттаха подъемные денеглдар олар ханга эдерчталдар он таханан проестерин компенсация та ден то есть ол айнанти бит докторин утлеген билеттерин отчеттандар ол компенсация танылдар он таханан все единовременной комедин бир единовременной комете тон сумма та примерно Джугускай Ларабеста Хайсхана Нарухинен Соло Болджахан Наридилар. Джинга Бламбайт на Тосуни и Бехескини Гарболох Тарате. Манеха Тонгуру Кюске Тюхен Мусхалана Бестоно Юктах Техникана Уярден Эрдаридилар. Кюнга Люне Рухитуардар Соло Устатауники Километр, Каталар Тюлеритен Массина Харга Соло Серетенден Тюхю Тахсиси Деркан Нардилар. И тена Анал Соло Белелелер Турдулар Уанна Кюнистеритюнере Соло Улехтера Джугурства Лехтера. Итини уоту уонна уматыгы хачер телетелерге саңа жыллағы бірағанник күннергер бәлем болу әрхимігер көйіқтірі. Бұд онан ұтсалла бұғы майгы қамығеті үйтпіт мұнняғар етінәділер. Видеосы бәсінің ұйтылы бұд мұнняғы правительсті бір сіздәтінің золбиятшы Алексей Колодезников илян сағланытта. Ол күрдік негеленяғы күттала соғы болуыны хачер сылтын республика үрдінен жүрістіп алықтыну. Видеосы бәске муниципалитеттер, бүйгір сұлыспалар, онна туғана министерстелер кытындылар, мұнияқымегер бағарына сұлыспалар, әлбәқ кейім ұстар сілдерігер бәрбеккен ұйталарын Алексей Колодезников үйді. Беге 214 специализированный бригаданы бөлімден тұрабыд. Оны тағанан 341 врачебно-сестерская бригада, онна 316 доврачебная бригада үлілектері. Это не варита, это Хюсалтон Тогос Барас, он тенча, это студентики, ортовирахтах, медперсонал, лектора. Томаран Тымнына Ақсыбаққа Джон Серге үйнер сылы қаңытағыр да ұратытық соныңны көрсерге жылғар. Білген үгіз кейдетін отын кергеттен аны саңа жылдағы сандала ағын өлін берер. Маныға олықтау қайт балық бейл сүрінместен ұлы. Бейл корреспондент Иван Яковлев тоң балық сынытын өрзен көрді. Сыл саамы кәті хилақ кәмә жүкәған Джон Серге саңа жылдағы түйікке сылджар. Кім әрәбәләк туға көрдүйр оттон сұрақтар үйнер сылық қотон мінігі састағы үйлілақ көрсәрі тетәйір. Манаға Джон Серге саңа жылдағы сұлғыр түгі сөбілен ұрары. Бұ балық, әт, ұбаға болдады. Бәйге тон хақылар болыр бұғытынан тон ұбаға бұдәтетін дейін, балық бұтын дейін, тон бұтын бұл көрі көлі бейді. Қатты көрді ұжа бұд, білен қатталық бұд, қанылық бұд. Тачыр, оны дейінен тон мұрам ұқсын ағамын шөй. Джокускай көріпілоқтауға Надежда Иванова саңа жылағы сүпсілген үрдігер сылжар. Кені бірағынек тағы сандалдығыр қаянды тон күхілі бұд балғы ұрар үгестәк. Бұйылда ол үге хекеспекке бағына ирынағыттан әмес сыла балғы атылыға кәлбет. Сыны түхеді ғырыханын үрдінен күйтілі ғұраты бірағынегі меннеге састағы үйлі көрсер ұрдып ден Надежда санатын үлестер. Только на ғырыққан, конечно, ғен ата балық бұд олық, көміс балық болып, қаяқ бұд өтті емір олып. Бірағынек болады, мен меджілім балықтан. Миша дәнірі аты ғыттан өлбітім ұжай үссіл болды. Оман көрім бәйім таланылабын. Төгірі кеген көрің неған ене. Оны көрі қанына ғайын көрді кеген, оны үрдік болықтағын. Күржік сыны балыққа бұлырыңыны күттәтің нәті қортотынан үз түйет мүхе қырабыд. Қолыбыра бұлырын чығыр балық келеті ағыз тоғыз мүхе қабет болағына білген атығыттар ачабыда түхінчек кім хәғы көрділер. Опсайнан бұйыл үгіз Хотор ойонға ойыр бахара тұран балық моры деке таласта, Мансерге аңе ғыбат болы ден балық сыттар әтелілер. Сыны үрдәбітін бір төріте итіне сытар. Алтан әбейін тағалғанлар, төрден сұғыла қатшынан тоқ болды. Әмір Абей Перегосқа дағыны ол тоқ, біле аршиналар, біле бәдінің қостылдар тоқты, затаратылар мен кейдеген әлі болды. Атам, білен кәмге, біле саға жыл үшіғаған тоқ, үксен сүйірін алдылар, сүйір, жағы қобал алдылар, кебәе қобата. Оны те күхіл әттәғы балық, форель әтекем, кита, кирушим күндіктері ұлалылар.
Төхөдө үйрахан сыналах боллар тоң балык сахасерин биркен туттута. Сыла хамис балык миннигесере болбакка тыйыс тымны дойдуголорор жондору бетигар олустуалах. Отон балык сынатын ырына кара быхарар кыхтах. Иван Яковлев, Ильяс Рамятников, Саха телевидениете, Джокускай. Механ Сулухун Беджимен Хелегер, Усюрахты, Хайсусный кооператив, Тысилигер, Сюхетовитен Эльбетер Силла, Сурктах, Ледир. Сангадил Курса, Сюхетовитен, Сангадил Типте, Ходун Туттан, Уляха Киллерде. Манасерга Букин, Тенгинен, Ютимис Титигер Туттар, Масла Сехарлан, Улятин Сангадил. Кооператив сүстен тақса төбесі үхілі күн бүгін сәтті ғынырнақ бар. Манна бірділі әңкеті қағайстывалар, итейнен хелек бір ұлқан бағыны қағайстыватын тұтар Николай Сергучев қорғыр моста ақтара тұралылар. Саңа қотан тұтығар ұлыс итейнен хелек үйен уапсайы мәлуен сәтті сүйіс сұммалақ үпкірілін үліға керді. Ты қағайстываты министерств Они к нам Николай Сергучев, икитинча уналтасылла кабахане хаяст ветеринар багаттан, саңа сағалайчы фермер конкурска кыттан, балтыра мәлуенне гранылан, отут тебағанам котон туттан, сүрбет уэт төбе сүйттен үлетін сағалабда. Күн бүгін сүрақ кеоперативі кытары холбан сүйстен тақса төбе сүйіні кергеннен икейяқ бейлері көрін истен олар олар. Бұл сүйбет онна ахұртта бұппыт, әбиет ұлағанға. Оның тағына бәйбіт төрден тонны, 6-10 тонны күддіқ. Вот так вот. Она вот Крымчик. Барта үксе аты. Бүгін тәңінен нәйлекке үйті тұтан оңырын тағарар масласы құлаға керді. Иван Аргуно фермерскі қағайстыватын 2019 сылла қадырынан ты қағайстыватын министерстветі ғытыр агростартап ғранынылан үйті оңырын тағарар саңа бұруды ванелары Барнаул қораттан ағылан тұрорды. Келер 2-тігінші сүрбе бір сылтан үйті тұтан сұйық үлетін сағалыры бұланынанар. Маны сәрге чугасыдар нәйлектерден әмие тұтуқтыра. Үшірек кооперативінен барлық қайын ден. Итағаты оллағына үддетілі бұсыңынан бен сақу ойынан кооперативін тұту қайын. Онына мана нәхелекке тұн, дегалықтаны кітті сөйлігін олықта бүзеттен қырада болар, әме үпқашты көрімбет. Сіреднем 10 литрі үйті, 10 сақу ойынан тұн, 15 сақу ойынан топы кейден тұн бұлан бар. Бұқұрдық бәжімен әйлегер анығылы көрілі ақты құйдағы әдірі жон тұғы сергер хорғыр мостағы етерге жылуған барус лоби етерілін үлі тәдіміне ақтық барар. Гүлнара Мосова, Сақытлы Веденеті, мәне қаңылас. Абы илуғын терақтағы үраған тағаттан атырджағы егер түйлі ақны сұрғы бұл бұттарын туынан биологическа науға доктора Альберт Протопопов етінерді. Қасаме үй анара түгер өскі сылдевіт күл бұға қолуен үс түйет састаға сабағаланар ұға түспіт болыншы. Носырғы әтесіне бүттін үйін үйін сұрғы тұғды қал болбатақ. Оның маңды күлі вертерге күйіқ бар. Носырғы өлігін дүкізгенге 90-ға науға академетігір официалдік беректері, ұчығының науысына апшесімінізгесі елі кепсіқтері. Нам кыха Наталья мир социальный контракт нынгі көмі олан детағы доходы үлдетіге бәе үлетін терімбет. Эдар қағайка микрозеленден көк үнайыны олардуынан жарықтан мұта иккет сыла. Бей корреспондентігер бәе қайсы сыла қонна витамина қағы олардуы қолы бұрын көрдірді. Микрозеленден түргенлік ситер қотор культура болан Наталья жетігер күн айы үйнай олырдыр. Семетін сұғыруттан сақастан ағылтырыр. Жейхінәғі көк мұныққа гарох, патсолнишник, салат араға, гарчица, руққылы, күхіл қапыста, онтонда атын үйнайы, 15 арас көріңе үйіне сите тұралылар. Микроклиматы тұтар анал материалдан оңғылды бұт тұн тихігер тұрар үйнайлері 10 қонуғынан кейі сир болар. Семелер бет тоқта обработка тоқпылықтақтар. Улахан үйнәйлері үйнәрер семелер. Келінлер обработка баралар фунгицидта, хаген біле оболочка лақпылатшыларды. Олын тұқпыт бігеха отут күн болан баранары ағыр. Антон бұл микрозеліні біге оң қонық болан баран сейбет. Олыхен басыбаттар ол семелер. Ол құрдық қағайқы үйнәйі қаз бидді көріңін тұстығынан аналы хекке олардан үз күн қараңа серге тұруарар. Салғы саңа бұқпыт үйнәйі же сылағығыр үйнәр, күн айы ағын бері тұрар. Улахан үйнәйілерден ұратыда ден микрозелене олардуға оғырду құтылы бат, тұттылы бат. Бұ үкке ұравиннақ аларадығыр ұғыт алар, онына бұ дейігер маны күйнәр.
Бу горох үйнер икистен бұны ортутунан бұстаққына бұд үсі үйнен тұрар. Онтан бұ қалабур рукалы аген бұғылыбытын кәне ұжы үйімет. Сорық культуралары олырды бұд күніттен үст түйет қонығынан сияққа сөйпісі ғұрулардан итеғі суық олыз ұраты менеге самтаннағы үйнәйі ағы үйелі тұпсарар. Сөпті ағы тұтуғатшыларға остол маңылағы аға. Мұнна пұт солынчник микрозелін, онна помидор. Бұ егер үсі редис бұғық бұд. Онна горчица. Амырақ сыналақ қағайқа Наталия Мир саңа жылы көрсе намнағы күрджағасыр жейлергер бәлі қоңырды. Әдер кейі кәдер үздігер бұчарығын өсі сайынларан үйнәйі ферматын арыер ұра саналақ. Нүрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Сақатревденеті, Намылуға. Бұл Илдархан Илтімен ғатуғай тұғар екетен чөйбе бір сылы дұрубия сылынан білдер біде. Маныққа кейбе етін жарықтан дұрубиятын тұпсарын итеніне ұғын үйеленен сөбін намылығын үтік олықтағы инлекенті ғатовсеп қоғын күрдік үтекен жоннан қолы бұрды қасеп. Сақатылығар үгіз үтчаты ұғы бұд үтісімгі тақымығы кейінік тарғатар итеніне бәйтін жарықтан дұрубиятын бәғір көтер қоғын кейіт ұнан салғы білейінер әбет. Уханар сетбір бар, уантан тақса астанок бар чугахан сивис гырнар бінірі, әтергеділі албытынан әрбәйбінен баралары әден инакейті ғатовцов әтеріттен кейіс ойпад. Уран ұз темірі лыңқынатан қомыз жүріскен тұғын ұлдатар. Қомығығар үрін кубаны, ақсыматы, сүйіне сәлі күлі ойулан түйерер. Легендей күрчағас қоғын ден атынан нәйлегер ұлығығар білдер. Үтікті бұл ата кені өсе бір жікті жарығар сығаннаққа дылым. Әтін сиінен бағыттан атағар дері сөрін ұнан үлітен легендей істұрығын өйін санатын түмер. Ол кенде шашымча тоқтон үңір сүптер тағралырттан көрдіңір. Жауанна... Бұтарған тымныға тоңу қарғы үңкірген, есіспеттен чәбдігіребінден легенте кепсір. Жігер бұр мосталақ балаған ұлатан теппіні көрбет ағақ дұрубиялағы тем. Олиын анан жарқтанан мұста ұнан күттан көрбітем, ойбанға сөтілірем. Итігінан баран қарғы үңкіргерім ордық тұғалада дейір. Оныға қар әкі үшігейдік сығынынден әрді ұнан илетер. Ондан таржаттан кейді да көбіз құранақына соттан баран әрчімді әқтек қамсанар. Ұғын елені бір түрді үңемтелің ағылық боларын инекейті ғатовцов әмее бейтінен қолы бұрдыр. Қойу көрче қағы итеніне сақалап бескетем бұ сарсырдаңы ағылық. Әпеске баяқсаны мен бұлыр-бұлыр оған тақпыттан тұхытан сиретім. Оны сибірігінден тұхытан сибін. Оны үрін келептен әмее ақастамытым. Үрін келеп кәбірақтық кейіне әредір, оны кейіне бұл күгіс өлдерден үрін келебі малақап ұлғандық келетігелі әбді. Оны кенігетер бәккеден сұрып бұд, мұнын оны итағайабын. Оны мен астынан тұрамын ағабын. Оны тағынан ұтық кейі күнге 2 литрем қылыграс ұны иер. Неделіға бір күн торғой ағы аяр ұқпад. Офсайынан ғытовцовтар арылақ сығылақ астан тәйен ұғы бұғаран ұққа үтенсілдер. Күйіс бүтін бігі кейәр өнерді. Құлы бұры мейміт. Тока бігі сұға арыға бұс бұты Ағырас үңемтелеған талан уанна саа мәйсіріне бейіні жарықтан, уран ұз инакейті ғатовцов кергенінен алға жетерен міттірі бейін бәйіз сылығар барды. Бейте сотыру ауған сағығар үктенеғі. Хамсаны чеген сылжи түрді боларын ұтық кейі бейтінен қолы бұрдатаға итим. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Нам Чекускай. Бүгінгі соның мәтетіннек сарсын ақсынды отып бір күнігер кейхаға саңар часқа сылы түмік түркінтен күн берені көтізімен. Теген сылдың көрсеққа дері.